Tropical Night Fly Tour en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Et la voix off qui vous accompagne est encore plus barjo. Bonsoir, bonsoir et soyez les bienvenus en tout cas sur Kréol FM ce soir et dans un instant le direct à la télé aux alentours de 20h30. Koman i lé, Jenny ? Ça va ? Eh, bonsoir Dany, ça va et toi ? Ah bah, ça va, ça va, tranquille, hein, doucement, doucement, mais ça va très, très bien en tout cas pour ce dimanche soir. Dimanche 14, Oui, on va passer un bon week-end. Oui, un très, très bon week-end, hein, très, très bon week-end également. Et puis, oh, mi pans ke ou la pas in très bon week-end, Jenny. Ah oui, franchement, des découvertes. Ma partaz avèk zot talèr. Ah bah, lé bon, alor, si na ke des découvertes dans cette émission, oui, na ke des découvertes en tout cas. Et bah, tout à l'heure, tout simplement, nou va découvrir également la note culinaire avec Anaëlle, parce que aussi, èl i fé dékouv anou, donc des trucs, hein, vraiment des, quand même, i fé voyaz anou culinairement. Voilà, donc ce sera tout à l'heure. Ah oui, ben oui. Ce sera tout à l'heure en tout cas. Tout à l'heure. Tout à l'heure. Tout à l'heure. Tout à l'heure. Et puis, bon, koz an gra. Koz, koman i koz ? Koz an gra. Koz an gra, la, tout à l'heure. Également, mi salu quand même toute l'équipe, justement, du Kréol Mix ke la assuré tout à l'heure à la radio, hein. Et puis, on salue quand même Yannick, Didier, Lolo, Alex, voilà. Et puis, donc, en semaine également, nou pé retrouver quand même les animatrices, enfin, l'animatrice Betty également, hein, du lundi au vendredi. Également Kéra, Yannick, et puis Didier également. On salue quand même toute l'équipe de la radio, Kréol FM également. Et puis, ben voilà, quoi. La, kosa ou di, oh, Ben oui, Jenny. Tout banna, é big up. Ah ben, big up. Big up, big up, big up. Big up, big up, big up. Et puis, bah, également, nou va, koman i di ? Po, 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 po. Po, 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 po. Big up, big up. Et puis, zot néna aussi l'occasion de voir le nouveau studio, hein, de Kréol FM également. Donc, la fé in ti vidéo quand même. Oui, oui, c'est joli vraiment, par contre, hein, vraiment, mi trouv, il y a du level. Ah, il y a du level quand même, hein. Il y a du level. Il y a du level. Eh ben oui, mais nou remèrsi également, bah, toutes les personnes ke, justement, la fé le nouveau studio de Kréol FM. Voilà. Et puis, ben, moin, ma fine alé, hein. Donc, rès aou, Jenny, la, pou fé de l'interview. Ah, oui, lé vré. Ben, ma ni bat karé, inkièt pa. Bah, cool. Ma ni avèk plézir, ma fé mon toké laba dedan. Bah oui, bah oui, surtout fé in ti pé dantèl. Ah oui, sé fé an plis. Ah, fé an plis. Fé an plis, ma fé an plis. Fé an plis. Et après, la, kan sa va laba, ou ramèn quand même le grand chèque, ou la vu, le grand chèque de 1000 euros, la. Oui. Ou pé ramèn. Ah ben, akoz, non, mi gard pou moin, moin. Non, pa vré, mi dékone. Nou donn azot, nou lé zénéré, le ti chèk lé pa pou nou, sa, marmay, lé pou zot, azot de zoué, éfèktivman. Ben, mi anons, mi ashèv anonsé, non, Kodiou ? Ah, bah, tout à l'heure, poukosa ou yèm anonsé tout de suite konmsa ? Tout à l'heure, ah, mi présé, moin, mi vé mont banna koman nou lé zénéré. Non, tout à l'heure, tout à l'heure. Na ankor in ti pé le tan kan mèm, tout à l'heure. Tout à l'heure, oui, nou anons kan mèm le programme de ce soir, parce que tout à l'heure, on aura la note culinaire avec Anaëlle. Et puis aussi, on a des cadeaux à gagner sur le standard de l'émission. D'ailleurs, on peut rappeler le numéro du standard. Exactement. Oui, bien sûr, mi rapèl le numéro du standard. Atann, mi pran mon ti fish, mon ti pans bèt. Donc, pour le standard, marmay, apèl anou 06 93 488 996. Et si zot i vé, anvoy anou osi texto au 06 92 170 862. Nou resoi zot mésaz par Facebook, su Télé Kréol, su Kréol FM é su Tropical Night Live Tour. Sézi zot shans, anvoy anou mésaz, bonbard anou an pagay, nou va réponn azot du mieux ke nou va gagné. Sé bon ? Voilà. Ah ouais, kan mèm, té, bah, ouais, ou lé an form, hein, di au compte de trois, ou lé an form, hein. Ah oui, ben, lé an form, non. Non, non, la fé tro la fèt yèr soir, la parti amizé, la parti krazé, la parti zouké, la parti, ah mon Dieu, non, mi lé pa an form, mi lé fatigé. Ou imazine si mi lé an form. Ah bah oui, ouais, non, ouais, si ou lé an form, la, mon, ah bah, i karbur. Ouais, i karbur. Ah, ben la, lé fini, lé mor. Ou na pi la plas, Dany, la, mi lès pi ou la plas. Poukosa ou lès, léspas pou kozé gay. Poukosa ou lès pi moin la plas ? Poukosa ? Ah, parske mi nora tro pou di, ma va débité, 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 i di mèm, ziska bout, ziska la fin, ou imazine, la, mi nora zafèr pou di. Si mi lé tro an form, fo mi lé in ti pé fatigé. In ti pé, in ti chouïa solman. Mais moi, j'adore quand les animatrices sont très, très en forme. Ah, ben voilà. Ben, la prochaine fois, ma ni super en forme, mais on va voir. Bon, bah, on a raison. Alors, moi, ce que mi propoz d'ailleurs, c'est fé une petite pause jusqu'aux alentours de 20h30, musicale, quand même. Bah, ce qui arrive d'ailleurs, c'est Famille Mélodie avec le titre Sentier l'amour, que nou va recevoir justement donc dimanche prochain en live dans l'émission Tropicana Live Tour, justement à l'hôtel Les Aigrettes. On aura également donc un titre de Stéphanie Tazar, tiens. Tiens, oui, yeah, un petit coucou à Stéphanie que té la la semaine dernière. Oui, et que lété très, très bluffée quand même. Enfin, pas très bluffée, mais très, très contente. Oui. Je sais pas pourquoi. Bien sûr, elle est timide. Je sais pas pourquoi. Non, ben, mi vé dir, ou na labitid, té, ben, ou mèm, ah, ou koné pi mon prénom. Ou voi bann demoun a la télé. Té, sé sa, ma pèrd out prénom tèlman mi lé pèrtirbé par Stéphanie Tazar. Ou rann aou kont, mèm li lé pa la, mi lé pèrtirbé. Non, mé mi vé dir, ou sé bann demoun ke ou na labitid voir dan klip, ke ou koné ke lé pa aksésib, an fèt, de baz. Mé an réalité, banna lé trè zimin, trè aksésib. Mé i fé bizar de voir an vré, an fèt. Koné bann ti marmay lé dovan la télé. Sé konm le jour ma la rankont Hubert èk Karine, ma rès la, lé zié té gran rouvèr. Ben la, té parèy. Ah bah oui, bon. Donk, lé normal. Lé normal. Bon, on salue quand même Stéphanie Tazar, hein, également, hein, ke la ni, Bonsoir, Stéphanie. Ce dimanche dernier, en tout cas, voilà. Et en plus, elle s'est prêtée au jeu quand même d'animatrice, hein. Elle dit, elle aussi veut... Oui, ma vi. Ouais, sé sa, ou la parti, ah, ben, ou la parti tro bonèr. Ou atann koué pou demann ali ? Bah, atann, ma rapèl aèl an dirèk. Ma demann aèl talèr. Lé bon. Mi di, Stéphanie, lé bon. Stéphanie, èske ou vé èt animatrice de Tropical Girl ? En plus, mi recrute que des chanteuses dans cette émission. Exactement, exactement. Nou va fé in koral apré. Voilà, c'est ça. Et ben, nou dévoil pa tout, nou va dévoiler un petit peu tout à l'heure également. Ben, nou nora out titre d'ailleurs, donc, Mon Vie, hein, donc, nou va écouter là, dans un instant également. Et puis, ben, la suite, hein. Lé bon, ah, lé top. Superbe, merci. Ah bah oui, quand même. Quand même, un petit peu. Quand même. Alors, fo fé in ti pé le zès pou ti fi la, ma anvi dir. Bah oui, ti fi la. Bon, ben, lé bon, nou ékout sa é nou revien tout à l'heure aux alentours de 20h30 à la télé. Lé bon ? Lé bon. Allez, à tout à l'heure. Allez, 20h passées de 26 minutes, en tout cas, à l'écoute de Kréol FM ce soir également, en télé, en direct à la télé. Merci François, jusqu'à 22h. Coucou tout le monde. François. Voilà, et puis, Jenny, nou vien ékout out morso la, à l'instant. Toujours là. Nou vien ékout out morso la, justement, Mon Vie. Mon Vie, c'est ça ? Oui, merci d'avoir passé ali. Ouais, bon, falé batay, hein, pou moin fé pasé, hein, parce que du coup, falé mi té atann l'autorisation de Jenny pour diffuser tout ça. Oui, bah, ou koné, Manzel lé très carré, quoi, tu vois, donc, Eh oui, on est obligé. Ben oui, c'est mieux d'être carré, c'est mieux d'être clair et de faire les choses proprement, j'ai envie de te dire. Après, ou koné, dans le monde musical, mi pans ke tout demoun i koné plus ou moins, talèr ti morso i blès, é demoun i vé prann pou zot, é, non, mi rigol, non, au-delà de ça, c'est juste de dire que, bon, ben voilà, nou fé les choses comme il faut, en fait, tout simplement. Bah, tout simplement. Simplement. Voilà, tout simplement. Tout simplement. Ok. Ah ouais, quand même, néna des petits messages arrivés, hein. Surtout sur mon numéro perso. Il y a Laetitia, la di coucou, ça va ? Mi sa gard aou la. Ok, bah, je vous... Bonsoir Laetitia. Mi koné pa kisa i lé, mé bonsoir Laetitia. Il fait, voilà. Il fait des petits, il fait des, c'est quoi ça ? C'est où qui fait ce bruit-là ? C'est mon ordinateur. Excusez-moi, c'est parce qu'en fin de compte, là, koman dir aou ke ma la demandé mon copine pou voir si le chef cuisinier du soirée d'hier soir, néna in ti tan pou apèl anou talèr. Ah bah attends, in kou la, néna in numéro la. Allô ? Allô ? Oui, allô ? Oui, allô ? Bonjour. Oui, oui, bonjour. Oui. Allô ? Oui, c'est Gourmandine. Allô ? C'est ? Ah, ben voilà, sé de li mèm ke mi té pou kozé. Ah, ben, lé rapid quand même. Le chef cuisinier d'hier soir, ke la organizé le ti soirée bottle party. Oui, c'est bien ça, c'est bien ça, pour Ebinay, c'est bien moi, oui. Bonsoir. Ah, ben voilà. Bon, et toi, bonsoir, tu vas bien ? Allô ? Oui, alors, oui, Jenny la poz in késtion si ou lé bien. Oui, ça va très bien, ça va très bien, merci. Ça va très, très bien, très, très bien. Alors, du coup, toujours dans la joie et la bonne humeur. Oui. Ah, ben, tant mieux alors. Du coup, j'ai pas compris ton prénom. Enfin, ma pa konpri out prénom. En fait, moi, c'est Gourmandine. D'accord, ok. Gourmandine, c'est, voilà, c'est mon concept, Prohibi Night. Ouais. Donc, je sais pas si je dois vous expliquer comment ça se passe. Bah, Jenny, hein, vas-y, hein, c'est toi qui commande, hein. Donc, mais en fait, mais oui, ben oui. Mais en fait, mon but à moi, c'est justement d'apporter, de faire découvrir un peu la culture afro-caribéenne sur La Réunion, quoi. De faire découvrir les gens et en même temps créer une harmonie, un échange dans l'esprit de convivialité, mais par le biais de mes événements. Voilà, é yèr soir, mi té Alain, justement, à un événement ke té just génial, en fait, parske navé troi DJ, s'il te plaît. Dany, navé poin inn, navé poin dé, navé troi DJ. Oui, sé sa. Na manz bokit, ma dékouvèr sak lété le bokit, é franchement, koman dir, c'était délicieux. Merci beaucoup d'avoir fait ça. Koman i apèl ? Ensuite, navé in bon ti... Non, sé pa Gourmandil son prénom. Gourmandil, c'est son entreprise, voilà, sé... Li la rakroshé. Alors, du coup, li la rakroshé. Koman i di, le bokit, sé sa ? Sé sa ? Bokit. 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 Ah, c'est comme le bout d'échec, quoi. Voilà. C'est ça ? Non, n'a rien à voir. C'est, oh là là, Dany, pourquoi tout de suite une association d'idées que lé absolument pas possible ? Ou di bokit. Bah, mais mi pans ke sé le bout d'échec. Bokit, non, bokit, c'est une spécialité caribéenne. Donc, si j'ai bien compris, guadeloupéenne, très précisément. Li la rapèl ? Oui, mi koné pa, mé sa va sur le standard. Allô ? Oui, bonsoir Dany, bonsoir la chanteuse sur le plateau. Oui, koman i lé ? Ben, lé la mèm. Ben, sa va, fé in ti koukou kan mèm, pou zot. Sa, kisa lé sa ? Ben, ou koné trè bien kisa lé, lé takinèz. Ah oui, Céline Angel, sa. Effectivement, c'est bien moi. Alors. Ah ben, i tonm bien, i tonm bien, Lynn Angel, parske bientôt aussi, bon, néna, ou la vi Jenny, lot foi, dimansh dernié, èl la shanté. Ou la vi sa ? Ouais, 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 ouais. Koman ou trouv le ti morso ? Ah si, super. Ah oui, version... Super, super. Ah, mais version piano, quoi. Attends, c'est pas donné à tout le monde, hein, quand même, hein. Justement, ma kifé sa, ouais, ouais. Ouais. Ah oui. É ta pa, sé moin sa zoué le piano. Ben, moin lé kontan pou ou, si ou la zoué ali, ou pé fé in pé tout, toush a tout. Bah oui. É kan sa nou fé in duo, Lynn Angel ? Ben, kan ou lé dispo, pourquoi pas ? Ah ben, ce soir même, vien ou dan lémision, vien ou. Nou fé in ti duo inprovizé. Ben oui. Ouais, konmsi mi sa sort la. Bah, konmsi ou sa sort la ousa, bah, alors. Tanponté, tanponté. Bah oui. Alors, ben, justement, Lynn Angel aussi, lé chanteuse également. Ben, nou profit ke nou néna o téléfone, èske ou lé, Jenny, le son est insupportable. Ouais. Oui, attends, attends, mi tié. Mais oui, mais le problème, c'est pas ça, c'est que le truc, il veut pas arrêter, en fait, et que mi arèt pa d'essayer d'arrêter. Attends, mi tié mon micro, mi tié mon micro, le temps ke mi éséy règ lé zistoir. Voilà, le temps ke mi fé in ti interview de Lynn Angel, d'ailleurs. Lynn Angel, du coup, comme ou lé artiste également, et est-ce que, bah, justement, pour les fêtes de fin d'année, là, ou néna dé prestations ? Bah oui, la, moin néna le Noël bientôt, la, é le 17, moin néna in mariaz. Ouais. Le 4 décembre, prestation aussi, une soirée privée. Oui. Apré, mi vé dir, ou néna in pé tout, quoi. Mé Noël, apré, bon, i fé an fami. D'accord. Ouais. Et du coup, là, pour les fins de fin d'année, donc, si néna dot i vé kontakt aou, comment ça se passe ? Sur la page Facebook ? Bah, zot i kontakt amoin, ouais, sur mon Facebook et sur mon portable, 0692 06 56 34. Ah, ben voilà. Et du coup, Lynn Angel i mèt l'ambiance, alors. Ben oui, té, i fé pété, té, i fé roulé, navé bezoin de sa, hein. Na lontan la pèrd l'ambiance la, mé i fo doné. Bah oui, et du coup, là, côté nouveauté, èske néna in tit la ki va sortir l'année prochaine ou pas ? Ben, la, moin lé antrin fé mon dezièm album, moin lé antrin antamé. La déza troi son, mé lé troi son lé pa ankor bien, bien finalizé, quoi. D'accord, donc lé pa bien finalizé, mais en revanche, donc, l'album bientôt disponible l'année prochaine, quoi. Enfin, mi di bientôt. Mé sa, i fo fé lantman, mé pa rapid, fo pa kas la figir. Bah oui. Mé néna déza mon Zouk Love lé déza sur YouTube en ce moment, i tourn, quoi. Ouais, é koman i apèl le tit ? Ouais, ouais. Ma raison de vivre. Ah bah oui, ou sé ma seule raison de vivre, ou non ? Ah non, mé toujour mèm sa. Ouais, clown mèm, rès konm ou lé, shanj pa. Eh, ou la vi, Jenny, la di amoin mi lé in clown. Ou la vi, èske mi néna né rouz ? Mi néna lé shové oranz, mé moin pa né rouz, hein. Oui, fut un temps, on avait les cheveux rouges, mais... C'est quoi, c'est quoi, Jenny ? Mé tout né rouz, ke sa i vé dir. Ah oui, c'est ça, oui. Bon, alors, du coup, peut-être Jenny na des petites questions à poser à Lynn Angel avant qu'elle y s'en va. Ouais, pourquoi pas, ouais. Jenny. Bonsoir, Jenny. Oui, ben écoute, bonsoir. Ou lé, bon, mi antann ke ou lé bien, ou lé an form, ou lé, ouais, ou lé joyeuse, tout. Donc oui, comme il disait tout à l'heure, ou voi, ou lé antrin d'expliquer. Sé koi ? I fo dan la vi, fo pa èt down toultan. Bien sûr. Ah, ben, surtout que la vie, ah oui, non, mé toujour, toujour. Ah, moin, oui, toujour. Moin, sé le cheese, le sourire, le tout sak ou vé, le smile, mé toujour mi rigol, oblizé. Mèm kan défoi ou lé tris in ti pé, i ariv. Ben oui, lé super kan lé konmsa. Ouais. Ah ben oui, mé sinon, koman ou vé aprésié ali ? Si ou lé toultan antrin boudé, antrin ralé, antrin ronflé konm Dany. Ah, moin, par kont, moin, mi ronfl pa, in. Par kont, moin, la-dsi, mi ronfl pa, in. Ah oui, ah oui. Non. Ah, non. Sé pou ravaz aou, Dany. Non, non, la, mi pa, sé pou ravaz aou in ti pé. Non, mé li èm bien, li èm bien kan i takin ali, li èm trè bien. É sé sirtou, ou koné, kan nou la fé, kan ma la parti, mi fé kan mèm in ti clin d'œil, tout simplement, lors du 27 octobre, kan mavé kroiz aou, Lynn Angel, pour laba, au studio de la radio télé également. Ah, ou la vi, oui, pour l'anniversaire Thierry Araye également. Ou té pèt la form, in, kan mèm, in. La di, té, moun la, la di dopi talèr la, la di talèr la, mi lé la, mé la di, néna kan mèm, di amoin bonjour, mi di, mé néna in ta d'moun. La vi lé koté. Néna in ta d'moun. Mé ma romark de loin kan mèm, Lynn Angel, la, sa, avèk kout koif, ben, vo myé pa ou, sinon mi vien avèk li dan zorèy. La di, ah. Dany Radin, sa, ke nou vé pa, li repèr anou. Li repèr tèlman, li fé bann off, mèm kan li na poin matéryèl. Oui. Oui, sé sa. Non, mé, non, mé Lynn Angel, sérieusement, des fois, il faut se faire désirer. Oui, é par kont, mon interview la, oubli amoin mèm, mèm sé kat matin, ma souf aou. Ah la la. Ah la la, kanar lé noir, alor, mi diré, ou anvoy, oh. Lynn, eh, wa, Lynn Angel, non, mé mi atann le dezièm album, préparé, tout sa, dakor ? Ah, ben non, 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 avan sa, fo mi fé. Eh ben, ou lé pa posib. Bah oui. Ah, ben, sé lidé. Ma strong aou virtuèl. Oté, ben, Lynn Angel, ben, koman i fé ? Eh ben. Ah, mi koné pa, moin. Non, ben, ékout, nou va kal in dat, ke moi de janvié. Moi de janvié, nou lé dispo, la, anfin. Ben, ou néna intéré, ou néna intéré. Ma rapèl ali, inkièt pa, inkièt pa. Ma rapèl ali, moin. Fol pa mi la. Koman ? Non, mi monopoliz pa tro lantèn, parske le moun na bezoin kan mèm. Lynn Angel. Bonne soirée azot. Atann la, oh. Oui, Lynn Angel, atann, mi fé le ti refrin de Jenny. Ou lé mon vi. Eh, mi imit bien ou pa ? Di amoin, mi imit bien ou pa ? Oui, tu imites parfaitement, Dany, on dirait moi. Ah, bah voilà. Bon, bah, lé bon, Lynn Angel. Ou la tout konpri. Ou la pèrd tout, pa ou ? Non, oblizé pas in pé la pomad, oblizé pas in pé la pomad, tu vois. Donc, ah oui, oui. Bon, ben, bonne soirée azot, bonne soirée. Bonne continuation, félicitations, Jenny. Merci à vous aussi, pareil, à bientôt. Allez. Allez. À bientôt, bonne soirée azot. Bonne soirée. Bonne soirée, Thierry Araye et tout. Merci à vous aussi. À bientôt. Bye bye. Allez, bye bye. À bientôt, bisous. Gros bisous. Ah bah voilà, Lynn Angel, aou osi ou di gro bizou, ke sa koupé. É ou koné ke talèr, an fèt, lavé pi de rézo, la koupé. Ah, é le mésyé la... Nou sa va sur le standard, allô ? Allô ? Oui. Ah, voilà, koman i di de nouvo. Alor, nou té pou parl de Boudishek. Oui. Non, fais pas attention, s'il te plaît, Gourmandil, c'est Dany, il aime plaisanter. Je lui parlais du bokit. Parle-nous du bokit, s'il te plaît. Mais en fait, le bokit est une spécialité guadeloupéenne. Donc, du coup, c'est un pain beignet qu'on garnit avec des condiments, la sauce chien. Moi, je le fais avec le poulet mariné, que je fais mariner avec des épices, et la chiktay de moli. Et j'ai la grande Mais c'est quoi la sauce chien ? Pardon. Que les gens aiment bien, c'est le madras. Et le madras, c'est avec de la saucisse marinée dans la sauce chien, bien évidemment, et accompagné grillé avec des œufs, c'est un complet, quoi. Et le piment lampion, piment végétarien. D'accord, mais tout ça, ça a l'air bien délicieux. Du coup, parle-nous, hier soir, tu as créé, tu as fait ton événement hier soir. C'était le premier ou tu as eu le temps d'en faire d'autres ? Non, non, c'était le troisième, en fait. Le premier, j'avais fait le premier événement, justement, le premier, justement, je l'avais fait à la Casa Jus pour justement montrer un peu aux yeux du monde et à la communauté, eh ben, en fait, le mini-marché, le mini-marché de Saint-Denis. Le petit marché, je veux dire, le petit marché. Et du coup, ça avait fait un carton plein. sur les réseaux. Oui. Et j'étais sur la même lancée, j'ai fait la deuxième au Bournil, qui a été exactement, qui a été un réel succès. Et le troisième, ben, c'était à la Maison Dick Bossu. Donc j'ai trouvé un petit lieu sympathique, convivial, enfin, comme tu étais là, tu as vu. Voilà, hein. Oui, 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 avec une vue imprenable, absolument magnifique. Surtout Saint-Denis, et vraiment dans les lieux, les lieux étaient exceptionnels, quoi. Exceptionnels, donc du coup, oui, bah oui, bah, voilà. Complètement. Mais du coup, si j'ai bien compris, donc il faut savoir, les auditeurs et téléspectateurs, que justement, Gourmandy, c'est une spécialité, donc il fait des spécialités caribéennes, à savoir qu'en plus, c'est avec des produits frais, de ce qu'il m'avait expliqué une fois. Et c'est justement sa particularité, c'est qu'il tient vraiment à mettre en lumière justement tous les produits qui sont locaux. Mais après, au-delà de ça, par rapport à la soirée, donc j'entends bien que tu as fait sur trois endroits différents, là, pour les trois premiers événements. Par la suite, tu comptes faire aussi partout un petit peu dans l'île, tu te situes surtout dans le nord, ou tu vas bouger, tu vas faire à chaque fois dans des lieux insolites ? Ben, en fait, le but, justement, c'est de faire dans des lieux insolites. Mais dans un premier temps, je resterai vraiment sur la maison Dick Bossu parce que cette maison, c'est une maison qui est répertoriée sur Wikipédia, qui a une histoire derrière. D'accord. Et en même temps, je souhaiterais en même temps mettre, enfin, en même temps la ville de Saint-Denis en avant par le biais de mes événements et surtout du lieu, quoi, de l'endroit, du cadre idyllique, hein. Et après, par la suite, je verrai pour m'exporter dans le sud. Mais pour l'instant, je veux vraiment rester sur Saint-Denis, quoi. Tu te localises vraiment. Donc, vous entendez, hein, si vous voulez une soirée, parce que hier soir, franchement, ça a tué tout, ça a déchiré tout. Il y avait trois DJ, il y avait des vigiles, il y avait le pass, il y avait tout ce qu'il fallait. On était servis comme des rois. Une vue absolument imprenable, un espace pour danser absolument incroyable. Il y a eu du booty shake, par contre, Dany. Oui, ce que... T'étais pas là, t'as tout raté. Oui, c'est ce que j'ai compris. Ouais, ouais. Bah, désolé, la prochaine fois tu viendras. Et donc, du coup, tu resteras, Gourmandil, tu resteras sur le thème, justement, caribéen ou alors, enfin, caribéen, ou alors tu vas, oui, tu vas changer. En fait, moi, mon but, justement, comme mon but, en fait, réellement, c'est vraiment de représenter, j'essaie de représenter par le biais de mes repas et de mes événements, vraiment la culture afro-caribéenne. Donc, j'essaie vraiment de mettre cette culture-là en avant, de faire découvrir aux gens comment on fonctionne en Guadeloupe, comment on fonctionne en Martinique, comment on fonctionne en Guyane, l'échange qu'il y a autour de ça de manière positive, et aussi par le biais des bokit, quelque chose que je tiens vraiment à cœur, c'est de mettre ça en avant aussi, la culture guadeloupéenne, voilà, les bokit, quoi, hein, de façon à ce que les gens ils connaissent, tu vois, c'est vraiment, c'est un partage, c'est ça que je veux créer en fait, un partage. Eh ben, c'est génial. Et derrière ça, j'essaye aussi de mettre en avant les agriculteurs, les producteurs locaux, parce qu'il faut savoir que sur mon Instagram, je fais beaucoup de vidéos où je mets la production locale, quoi. Je mets vraiment un point d'honneur là-dessus, quoi, parce qu'il faut savoir qu'à La Réunion, il y a tellement de produits frais qui sont bons, bio, tu vois, que les gens ne connaissent pas. J'essaie de faire découvrir certains fruits qu'on connaît pas. J'essaie de faire découvrir certains légumes. Mais vraiment, hein, ça, c'est vraiment un point d'honneur que je mets là-dessus. Et voilà. Ouais. Bah, en tout cas, c'est vraiment une idée hyper top, hyper géniale, parce qu'en plus, ce qu'il y a de top aussi là-dedans, c'est que, bah, tu le sais, La Réunion, c'est très métissé, très métissage. Et en fait, si tu veux, on a effectivement une session culinaire avec une autre animatrice qui s'appelle Anaëlle. D'ailleurs, on va regarder tout à l'heure son petit reportage. Et ce serait top, en fait, qu'elle passe te voir à l'occasion, si tu veux bien, et puis qu'on fasse une petite démonstration. Qu'est-ce que t'en penses ? Oui, avec grand plaisir, et avec très grand plaisir. Et le prochain événement caribéen, ça sera le 4 décembre. Le 4 décembre. Donc, ah, mais j'allais te demander, c'était ma question suivante et tu m'as devancé, mais c'est parfait. Donc, vous entendez, si vous voulez, vous trouvez donc Gourmandil sur Facebook, les amis. Gourmandil, donc d'île, c'est île, comme l'île de la Réunion, hein, île, I L E, avec gourmand et apostrophe île plus loin. Donc voilà, vous n'hésitez pas, vous allez voir, c'est un monsieur, les bras croisés, vous pouvez pas le louper. C'est exactement ça. Voilà. Et mon association à côté, Prohibi Night, l'Historique Caribéenne, qui est l'association événementielle. Donc, voilà quoi. Mais c'est deux structures différentes. Ben, écoute, ce que je te propose, voilà. Ce que je te propose, c'est que tu envoies, tu trouves la page, si tu peux, ou alors je te la transmettrai, Tropical Night Live Tour, tu nous transmets toutes tes données, puis nous, on partagera sur notre page. Oui, avec grand plaisir, avec très, très grand plaisir. Ok, bah écoute, je te remercie de ton appel, c'était un plaisir. Merci beaucoup encore pour hier soir, et puis vous entendez, les amis, Prochain événement le 4 décembre. N'oubliez pas. Exactement. Allez, bonne soirée à toi, à bientôt. Merci, allez, très bonne soirée. Les Zandouy Bossu. Allez, au revoir. Allez, au revoir. Au revoir. Au revoir. Merci. Ah là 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 là. Oui, prochaine soirée, le 4 décembre, le 4 décembre. Après, Jenny i di amoin, oui, lé fatigé, fatigé, jamais en forme. Voilà. La ousa va le soirée 4 décembre, oubli pa le 5 décembre. Mais en même temps, i donn tout de suite la piste, Dany. Ouais, lé oblizé de donn tout de suite la piste. Ouais, ouais, c'est ça. C'est ça, ouais, ouais. Talèr la di, Dany, je suis pas en forme, mais t'inquiète pas, je vais gérer quand même. Ouais, bah, mi konpran poukoi. Mi konpran poukoi, an fèt. Ouais, dakor. Ma parti krazé marmay, té tro top. En plus, avèk, ousa va, avèk une bande d'amis, banna i mèt aou bien. Franchement, i mèt aou bien, lé tro génial. Bon, Laetitia qui dit, merci pour la petite dédicace. Mi salu kan mèm, attends, Manon du côté de la page Instagram également, qui regarde le direct Facebook sur Télé Kréol. On salue quand même de l'autre côté, donc la page Facebook, néna Ange A HKS qui dit bonsoir tout le monde, Dany et Jenny également. Yeah, bonsoir. Néna des messages aussi également arrivés au 06 92 170 862. Bonsoir, mi voudré la musique Sky to Be, séga, pour mes quatre enfants, ma femme et sans oublier David Alpha. Bon, écoute, ce soir, mi pourra pas passer, mais en revanche, tout simplement, mi va fé kan mèm une petite pub pour Sylvestre, hein, et Louisanne également. Donc, zot i pé retrouver tous les jeudis soirs, en tout cas sur Télé Kréol, hein. Donc, zot i pé également kal zot morso, hein, avec Sylvestre et Louisanne, donc l'ambiance de la case. Également, donc, un petit message par ici, un petit détour par là. Donc, bonsoir, zot lé super, continue comme ça. C'est Gisèle de Saint-Louis. Bonne soirée. Bisous. Oh, merci Gisèle. Plein de gros bisous à toi. Voilà. Et à tous les autres aussi, d'ailleurs. À tous les autres également. Si zot i vé pas des petits messages, donc, mi rapèl le numéro, Jenny, le temps que nou fé un petit rappel de jeu, le premier jeu de la soirée, en tout cas pour ce soir, parce que ou té vé plein de cadeaux, hein. Donc, et d'ailleurs, en parlant de cadeaux, d'ailleurs, donc, mi invit azot justement à appeler tout de suite 06 93 488 996, 06 93 488 996, néna un cadeau à gagner. Tout de suite, maintenant, 06 93 488. Tout de suite maintenant, marmay. Tout de suite maintenant. Appelle. Tente votre chance. 06 93 488 996 sur le standard. Également, mi rapèl azot le numéro des textos, si zot i vé texter pour les plus timides, 06 92 170 862, 06 92 170 862. Également, mi voulé passer un petit message à Sophie Ligue d'Amis, que aussi la fête, bah, c'est son anniversaire, en tout cas, néna 2 jours de ça. Donc, notamment, donc, vendredi. Oh. Donc, un petit coucou à Sophie Ligue d'Amis. Joyeux anniversaire. Voilà, donc mi koné ke li regard l'émission tous les dimanches. Voilà. Coucou Sophie, les amis. Bon, gros bisous Sophie, joyeux anniversaire. Mi èspèr ou la bien krazé osi. Voilà, c'est ça. Mi èspèr. Fé anou in retour, si ou regard, fé anou in retour, nou vé savoir si ou la krazé. C'est bon ? Voilà. Bon, allez, un petit rappel de jeu en tout cas pour ce soir, Jenny. Oui. Ben, bien sûr, les jeux, ben, déjà, mesdames et messieurs, vous voulez gagner trois séjours pour deux personnes, petit déjeuner inclus, vous envoyez donc le mot donc Floralis par SMS au 80 90. Donc ça, c'est pour l'hôtel Le Floralis. Et si vous voulez un petit séjour au récif, ben, vous, pareil, un petit séjour de 3 jours, c'est bien ça, hein, Dany, pour deux personnes, petit déjeuner inclus à l'hôtel Le Récif, pardon. Et ben, vous envoyez récif par SMS au 80 90. Et puis, ben, à ce moment-là, que le meilleur gagne, j'ai envie de dire. Hein ? Bah voilà. Oui, que le meilleur gagne. Exactement. Le plus rapide, en tout cas. Ah, du coup, la fini le jeu, là ? Donc voilà, après. Oui, ben, néna ce jeu-là. Ou vé mi donn tout, tout de suite ? Non, donn pa tout, tout de suite, parce que nou sava sur le standard. C'est pour ça que maintenant, je l'avais fini. Ah, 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 ah. Allô ? Kisa lé ? Oui, bonsoir. C'est pour avoir une chanson, s'il vous plaît. Alors, pour avoir une chanson, ce sera pas possible pour ce soir. Mais en revanche, mi invit aou à, justement, à programmer dans l'émission de Sylvestre le jeudi soir. C'est bon ? D'accord. Il y a pas de souci. Est-ce que vous voulez passer un petit message ? Oui, ben, mi fé le bonsoir à ma famille, à ma belle-sœur, à mon beau-frère, ben, tout. Ok, c'est bon. À ma famille. Merci en tout cas. Merci, allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Merci, au revoir. Au revoir. Allez, 20 heures passées de 48 minutes, hein, sur Télé Kréol et Kréol FM également. C'est ce téléphone, hein, qui bug comme ça. Oui, attends, mi anlèv, mi anlèv, mi anlèv, lé bon, mi anlèv, mi anlèv. Allez, nou sava sur le standard, nou sava sur le standard. Allô ? Oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Oui, Natacha de Saint-Leu. Ah, ben, Natacha de Saint-Leu. Bonsoir, Natacha. Ah, nous sommes là en direct, hein. Je l'ai pas raté, je suis pas au McDo. Ah, ben oui, lé an dirèk, Natacha. Ma di. Ah oui, oui, èl lé pa McDo, la. Ousa, koi ? Pa konpri. Mi di, ah oui, ce soir, je suis pas au McDo. Jeudi soir, oui, c'est pas grave. Ah, ben oui, d'accord, Natacha. Oui, ok, Natacha. Désolée, j'ai oublié d'emmener tes frites, hein. Ah bah, c'est pas de problème. En plus, je cite le nom de l'enseigne, c'est pas bien ça de faire la pub, hein. Alors, kosa i fé, Natacha ? Oui. Oui, Natacha. Bah, oui, bah, j'ai entendu qu'il y a le jeu, il y a un jeu. Ah, oh, promié pou kouri mèm, hein. Non, mais, ah, oui, Dani, ma la zoué jeu, la di tant sa shans. Hein, kosa i fé, Natacha ? Non, je disais, le jeu de l'hôtel m'a coûté beaucoup d'argent. Ah bah, et c'est ma faute. C'est ma faute, Natacha. Bonsoir, Jenny. Tu vas bien ? Bonsoir, Natacha, ça va et toi ? Oui, ça va très bien, merci. Ouais, ah bah, tu as passé un bon week-end ? Ah, super, tranquille, tranquille. Demain, retour au taf, mais sinon tranquille. Ah bon, ben, lé bon kan lé konmsa, sirtou avèk le gro solèy, i komans repoint le bout de son né, la fré i par, i sava. Oui, nou gingn profité. Malheureusement, il commence à faire très, très chaud dans Saint-Leu, là, hein. Oui, ben, mi imazine. Ou lé dan lé ba ou dan lé o de Saint-Leu, ou ? Ah non, dans le centre. Je suis une citadine. Ah, ou lé dan le... Ah, dakor, oui, ben, éfèktivman, nou noré été dan lé o, nou noré di, bon, na ankor in ti pé la fré dan lé o kan ou dor le soir, mé la, si ou lé dan le sant, i doi rant dan le dir mèm. Oui, ben voilà, non, mais le centre, c'est déjà bien, c'est bien. Dakor. Ben, mi fé aou konfians. Ma ni bat in karé a lokazion, alor, dan se ka-la. Il y a pas de souci, vous êtes le bienvenu. Voilà. Les bienvenus. Ah, c'est gentil. Ah, amoin, alor, amoin. Non, mé sé bon, Natacha de Saint-Leu, ou la invit Jenny. De toute façon, Jenny, elle est grande, elle est assez grande, hein. Donc voilà. Oui, et mé Dani, ou la invité. Non, non, mé kèl afron, li invit aou, pa kontan, non. Non, mé èl la invit an promié. Donk sé bon, moin, Gro kèr la lévé. Non, non, non. Son gro kèr la lévé, Natacha. Non, sé bon. Épi, la, mi gard aou an dirèk, ou lé in pé pa motivé zordi, la. Kisa ? Alor, ou la lèr d'èt in pé fatigé. Kisa, moin ? Ah non, oui, mé toujour an form, moin. Koman ou koné mi lé fatigé ? Esplik amoin, esplik amoin. Koman ou koné mi lé fatigé ? Non, néna dé foi, ma pa pu voir le dirèk, mé la, i voi le dirèk su Télé Kréol. Ba alor, ba, si ou voi le dirèk, ba, voilà, koi, mi lé an form, koi. Ou trouv pa mi lé an form ? Regarde, oui, regarde la beauté, oui. Eh, regarde la beauté des cheveux. Non, mé sa mi di, le shové la shanzé, té rouz, sé konm la mienne. Ah bon ? Non, ah, ma zamé vi, moin, par kont. Non, mais déjà, là, à l'occasion, on aura l'occasion de voir, moi. Oui, si ou invit amoin, mé zamé si ou invit amoin, koi. Ou invit Jenny, pa moin. Eh, apré, Jenny i shant le ti morso, Ou lé mon vi. Ou lé dan mon kèr a zamé. Ba, sa mèm. Oui, ma shanté, ba alor. Ah. Ou la vi, mé i apèl ONG, mi koné pa poukoi, Natacha. Oui, Natacha. Oui, je t'écoute, là. Ah, ba voilà, oui, oui, ékout amoin. Donk, ou koné, nou lavé resu in artis résaman. I apèl Anfan Lewis. Donk, li fé du zouk. Donk, ba, tout sinpleman, mi ofèr lalbom de Anfan Lewis. Donk, in albom. Ok. Voilà, donk, ba voilà, parske li ofèr, voilà. Je vous remercie, je vous remercie. Voilà, donk, bon, le CD lé pa dédikasé, mé si ou vé, mi dédikas pou ou, pa de problèm, hein. Ou pé dédikasé si ou vé. Avec grand plaisir. Ba oui, voilà, donk mi va dédikasé, mi va mèt, mi va ékri an rouz, konmsa, c'est de la part de Dany, l'animateur, voilà koi, complètement barjo. Il sera jamais invité, qui fait le gros cœur. Non, voilà. Non. Mi dékone, mi dékone, mi dékone, Dany, momon, mi travay aou. Non, on peut arrêter justement à la phrase, on ne sera jamais invité, point. Lé bon. Je peux l'envoyer en direct ? Hein, sé koi ou di, Natacha ? Je peux texter, je peux l'envoyer en direct. De quoi ? Kosa ou vé anvoy an dirèk ? Tu seras jamais invité. Ouais, bah, vas-y, anvoy, bah, ou lé déza an dirèk. Donk, ou pé, vas-y, le tan mi not out numéro de téléfone, Natacha. Omoin, mi gingn rapèl aou pou voir koman. Non, mais voilà, dernièrement, ou la surpris. Moi, jeudi, quand ou la appelé, déjà, le Kayar FM, mi koné pli, mi té surpris. Parce que, bah, enregistre le numéro, moi, deuxième fois, il appelle chez moi et il passe à côté, cadeau, il passe à côté. Ah, d'accord, ok. Oh, ben non, ben la, ou la gingn ti kado. Voilà, gingn ti kado. La troisième fois, la bonne, hein. Atann la, oh, mi not out numéro de téléfone, la. Le tan, Jenny, le tan mi not out numéro de téléfone, la, gard in kou, hein. Oui. Gard in kou, mi anons tout de suite kosa nora pou lé proshèn foi. Tiens, rès bien konékté. Oui, le jeu lutin, le jeu lutin, tiens, anvoy pou èl la, le jeu lutin. Oui, mé sé sa, sé sa, mi di aou. Natacha, ékout bien, ou va oir tout, ou va oir koman Dany lé zénéré, parske sé li i fé tout. Ou va oir koman li lé zénéré pou la périod de Noël, an fèt. Néna plizièr jeu i sa arivé, la périod de Noël, jour de l'an, sa la. Donk, néna inn i apèl le petit lutin. É an fèt, i fo ou anvoy le mo klé, donk lutin par SMS au 80 90. É ansuit, néna in tiraz o sor. É lé kado ke la gagné, sé in sapin natirèl, donk avèk Henriette Fleur. Néna in kofré boté, donk in poz vèrni semi-pèrmanan, plis in koup brushing avèk l'atelier LM. Apré, néna in trotinèt éléktrik. É néna in séjour pou dé pèrsone avèk in ti déjeuner inkli a l'hôtel Alamanda. Banna, nou lé zénéré kan mèm. Nou pé pa dir ke nou lé pa zénéré. Non, sé sa, ma la bezoin, ma bezoin de prélasé, me détendre. Ah, ou na bezoin de détann aou. Bin, du kou, pou sa la, pou gingn le kofré, le détant, sa la, sé le dimansh 12 désanm, nora le tiraz o sor. Si ou gingn, anvoy, bonbard, anvoy mésaz. Par kont, sé in mo a deviné. Jenny, sé konmsa mèm, ma la bonbardé apré la not téléfone, la sort 80 euro, rienk an jeu shé zot. Ah, alor, du kou, mé té mérité, té mérité ke nou la Natacha, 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 ou koné, nou koné dan lékip, nou na poin inn i apèl Lolita, é sé pa nout fot. Non, bin, jeudi, kan ou la apèl amoin, la, sé McDonald's, la, l'inkonvénian. Lé bon, lé bon. Nou koné. Voilà, nou. Ma di mé bétiz o téléfone, mé oui, voilà, nou koné. Bon, an tou ka, an tou ka, ma fine not. Le sousi, sé ke sété pou le kofré. É moin, la, lété sirprenan, mé té oblizé d'anrozistré le niméro, mi di, ah, pa posib, i fo mi mèt amoin. Mi koné, i falé pa dir ni allô, ni bonsoir. Alor, du kou, la. Ok. Kan ou apèl amoin, mi pèrd mon latin. Natacha, Natacha Saint-Pierre. Non, Natacha Saint-Leu. Oui, sa mèm, Natacha Saint-Leu. Parske, alor, ma fine le niméro. D'ayèr, Natacha, èske ou na in ti mésaz a fé pasé ? Mi rapèl aou an antèn d'isi la semèn proshèn pou voir koman rékipèr out lalbom, pa lalbom. Oui, y a pas de souci. Non, ben, je passe un message à toute la famille, à ma fille, à ma petite fille, et puis, ben, à ma famille de métropole et à mes amis qui me reconnaîtront. Ok, ben, lé bon sa. Sé cool. Mèrsi an tou ka, Natacha. Nou artrouv. Ben, nou osi, nou pas azot in bonsoir, an tou ka. Bonne soirée, bonne soirée azot, bonne soirée Jenny, bonne soirée Dany. Mèrsi aou osi, Natacha. À bientôt. Moin toujour an dernié, moin. Moin toujour an dernié, moin. Ben ouais, ah ouais, mèrsi. Au revoir. Allez, bye bye. Allez, bye. Té gro kèr, ouais, la di bonsoir Jenny, bonsoir Dany. Ouais, moin toujour an dernié mèm, moin. Oui, bah écoute, voilà. Bon, la galanterie, Dany, koné pa koué. Atann, oh, alor, sa sé la méyèr. Bah, coucou Maria, Maria ki di bonsoir Dany. Ah, sa j'aime bien, ouais, ki komans an promié konmsa. Sa sé cool. Bonsoir Dany et Jenny, c'est Maria, je suis toujours dans la place, un gros big up Télé Kréol et sans oublier Sylvestre et Luzanne, le jeudi soir, le Ti Lanbians. Ah ben c'est cool. Bonsoir Maria, bisous à toi, bonne soirée, bonne reprise pour la semaine qui arrive. Voilà, donc, mi èspèr ke bientôt mi sera invité dans l'émission L'ambiance à la case avec Sylvestre et Luzanne, hein. Ah, sé oui, sé cool sa. An plis, kraz in tou. An plis, banna néna in ti podium trankil, koi. Donk, ah ouais, ouais. Ah ouais, fé la star tout la, alor. Bah oui, atann. Alor, voilà, donk, on diré ma vi dé mésaz talèr. Donk, si, on diré ma vi dé mésaz. Moin, ma poin rien, moin, dési le Facebook Télé Kréol. Ou na pa rien ? Ben, ékout, moin, sak mi propoz d'ayèr. Ah, marmay. Oui, ékri anou, ékri anou dési. Ou néna, alor, zot néna kan mèm la paz Facebook Télé Kréol, Kréol FM. Anvoy anou ti mésaz, nou lé an dirèk, nou lir le bann mésaz an dirèk. Fé anou in ti koukou, si zot néna mésaz pou pasé, nou lir pou zot, si zot i vé fé in ti big up, si zot i vé fé, peu importe, mé ékri anou, marmay. Hein ? Ouais, ékri anou. Si zot i rogard anou. É fé konm, justement, donk, lé pèrsone ke la apélé talèr. Donk, si zot i vé gingn in ti kado kan mèm, donk, sa sera juste après la rubrique de Anaël ke nou va lansé la dans moins de 1 minute. Ou rapèl kan mèm le numéro, Jenny, pour appeler et texter ? Oui, bien sûr, nou rapèl le numéro, donc, du coup, du standard pour pouvoir apèl anou, konm lé pèrsone ke la apèl anou juste avant, hein, ke zot la antann juste avant, kan zot la rogardé. Donc, le numéro du standard, 06 93 488 996. Donc, mi répèt, 06 93 488 996. É zot i, konm dizé Dany talèr, si néna dé, troi lé in ti pé pli timid, i oz pa kozé, zot i anvoy anou in texto 06 92 170 862, 06 92 170 862. É apré, néna, ben, lé rézo sosio, marmay. Anvoyé. Ok, lé bon. Alor, mi propoz ke nou rogard la rubrik Tropical Girl avèk Anaël é nou rovien zis apré. Lé bon ? Alé, à tout de suite. Lé bon. Alé, à dans un instant. Également, et puis, ben, Jenny qui va faire un petit briefing de son parcours également dans un instant. Oui, exact. Et puis voilà, donc le temps que zot i sers sa, d'ailleurs, donc, on peut quand même rappeler le rendez-vous jeu. Le rendez-vous jeu. Oui. Dedans, hein, pour les personnes. Oui, le rendez-vous jeu. Ben, déjà, le premier rendez-vous jeu marmay ke ma la anonsé tout à l'heure, déjà en début d'émission, hein, c'est les séjours à gagner à l'hôtel Le Floralis et à l'hôtel Le Récif. Donc, si zot i vé gagné trois séjours pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Le Floralis, fo zot i anvoy Floralis par SMS au 80 90. É si zot i préfèr Le Récif, hein, chacun i préfèr sak i vé alé ou à l'endroit où i vé alé, c'est trois séjours pour deux personnes. Pareil, petit déjeuner lé inclus pour l'hôtel Le Récif, fo zot i anvoy Récif par SMS au 80 90. Voilà, ça c'est pour maintenant, tout de suite, actuellement. Après, pour les jeux, ben, mi ashèv anonsé, parske malgré tout, Noël i ariv, nou sa mèt foto, mi di azot apèl anou pou di anou si zot la fine mèt dékorasion. Donc, effectivement, on aura des jeux aussi pendant la période de Noël. Donc, les petits lutins. Donc, les petits lutins, c'est quoi ? C'est pareil, tirage au sort. Le tirage au sort, zot i anvoy le mot-clé lutin par SMS au 80 90. Et en fait, sur la période, donc, pendant 5 semaines, du 21 novembre au 26 décembre, on aura des tirages au sort tous les dimanches soirs en direct. Et il faudra, c'est nous, en fait, qui essaye fé devine azot le bann mo ke sera mis, voilà, le bann mo code, comme dirait Dany. É fo zot i essaye deviné. Si zot i devine, ben, chaque dimanche, néna des lots à gagner comme, ben, sapin naturel avec Henriette Fleur. Néna également un coffret beauté, donc pose de vernis semi-permanent et une coupe brushing avec l'atelier LM. Après, néna aussi, hein, une trottinette électrique à gagner. Et néna également un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Alamanda. Donc ça, c'est pour les petits lutins. Tirage au sort, zot i anvoy le mot lutin. Voilà. Ensuite, pareil, lé pa fini parske dans le lot, néna aussi les jeux 2022, donc nouvel an, hein, il faut bien un jeu nouvelle année. Sinon, nou pé pa pas in nouvèl ané konmsa, lé pa posib. Donc, du coup, il faudra envoyer le mot-clé 2022 par SMS au 80 90. Et c'est pour bien commencer l'année, hein, en fin de compte. Et là, pareil, un tirage au sort. Bon, là, na poin de mot à deviner. Tirage au sort, é néna un coffret beauté avec Floria Coiffure et Esthétique à gagner. Un coffret beauté, donc un flacon de parfum 50 millilitres plus un rouge à lèvres au choix. Et le dernier lot, c'est un séjour de deux nuits à gagner au chalet Horizon Nature. Voilà, mi kroi ma fé le tour. Ma la Dany. Ah ben, si mo bien fé. Eh ben, ah oui, néna aussi un chèque. Un chèque à gagner. Oui, un chèque à gagner. Le jeu des 1000 euros. Des 1000 euros. Le bel gros chèque que nou la vu la dernière fois, là, pareil, on aura des petits pubs. Donc, pareil, pour les fêtes de fin d'année, ben, l'équipe de Tropical Night Live Tour i fé gagn azot un chèque de 1000 euros. Et pour pouvoir participer, fo zot i anvoy cash, CASH, par SMS au 80 90. La, mi kroi ma donn tout. Voilà. Ma donn tout. Et pour plus de précision, c'est Giovanella qui donne les 1000 euros parce que c'est elle qui l'a fait la vidéo, qui l'a tenu le chèque comme ça. C'est ça, c'est ça. Voilà, donc, coucou, Giovanella. En maman Noël, absolument divine. Voilà, donc Giovanella, mi remèrsi aou d'être actionnaire dans cette émission. Ah bah oui. Voilà. Giovanella, si tu nous entends, tu n'hésites pas à nous appeler pour dire à Dany que c'est li i investi et que ou fé que redonner, hein, parce qu'il n'a pas l'air d'être au courant. Non, mais comme sa chanson, si tu veux donner le moment passé. Oh mon Dieu. Bon, allez, on va... Aux enfants, aux enfants. Mais oui, non, mais on sait que tu te sers des musiques pour pouvoir parler. Nous avons tellement la possibilité de faire de jolies paroles que tu ne te sers que de ça pour discuter, Dany. On a bien compris. Voilà, c'est ça. Alors, on marque une petite pause de clip et on revient juste après. Allez, à tout de suite. C'est bon. C'est bon. Allez, à tout de suite. Tikati baya imilango, sakujua kweli wala ndrabo, kabusha kanata mujulangu. Ah, uja unibuwa imaso, ngoni mwene soza kweli nyanza. Amina zisike na mwiso. Nekangoli yo denili ya wo. Kango tseo deni tseo. Mfano wa nyora ini wali yao. Nifanye mtaolera ulala wo. Tiparaibo na upara. Uparaibo wanipara. Kawakalera rajulana. Risiwa leshuwara. Tiparaibo na upara. Uparaibo wanipara. Kawakalera rajulana. Risiwa leshuwara. Tisi utaji ya twabibu, ngoni bone so maradhi pia, tashitani uniwoneshe ya. Ah, utobinga litina langu, utukuza dana mila, torengwa sheona sheulila. Nekangolio deniliao. Nekango tseo deni tseao. Mfano wa nyora ini wali yao. Nifanye mtaolera ulala wo. Tiparaibo na upara. Uparaibo wanipara. Kawakalera rajulana. Risiwa leshuwara. Tiparaibo na upara. Uparaibo wanipara. Kawakalera rajulana. Risiwa leshuwara. Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, de retour pour ce soir. Ça va, Jenny ? Oui, ça va toujours. Et toi, Dani ? Oui, ça va. Nou sava sur le standard. Allô ? Bonsoir. Allô ? Oui, allô ? Bonsoir. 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 Ah, sé promié foi mi éséy, mé mi vien donn lo niméro. Koman i donn kado ? Koman sa i fé, s'il te plaît ? Koman, hein ? Koman i di ? Koman sé pou gingn kado ? Mi antann i di pou vot. Di mi vé kado. Di Dani, donn amoin kado. Oui. Di ou vé kado. É téléfone. Hein ? Koman la pran téléfone, mi vé in téléfone si GSM. Ah ouais, ou vé in téléfone. Ah, karéman, ou vé in téléfone. Mé li demann. Ah, atann, atann, atann. Pa kapab, li vé éséyé, non ? Alor, atann, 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 atann. Alor, déza, koman ou apèl ? Mi apèl Marie-Odile. Koman ou apèl ? Marie-Odile. Marie, koman ? Marie-Odile. Alor, fo koz in ti pé pli. Marie-Lodie ? Marie-Lodie ? Oui, sé promié foi, hein, mi di ma éséyé. Ah ben, koné, ou na toujour rézon, hein, Marie-Lodie. Marie-Lodie, ou vien de kèl koté ? Hein ? Ou vien de kèl koté de La Réunion ? Mé Baie-Sainte-Marie. Ah, Baie-Sainte-Marie. Ah, mé mi koné pa, moin, konmsi mi koné aou. Ah, mi koné pa, moin, mi koné pa. Ben, ékout, kèl landroi i tonm la, s'il te plaît ? Hein ? Kèl landroi i tonm la ? Kèl landroi ousa i tonm ? Oui. Sainte-Marie ? Non, azot, azot. Amoin ? Amoin, du koté de l'Est. I tonm ousa sa ? Ba, ou voi Sainte-Marie ? Oui. Lot koté. Lé ankor pli loin. Lé ankor pli loin. É ben, Jenny i abit Sainte-Marie osi, li, ba, ankor pa tro loin koté ou. Koi, mi abit Sainte-Marie, kosa ou pou rakonté ? Non, moin, mi lé Saint-Denis, moin lé Saint-Denis, Marie-Elodie. Non, mi di ma éséyé, ma éséy lo niméro, mi di ma éséy in ti kou pou voir. Oui, ba, ou na rézon. Mé ou la bien fé, ou la vi. Ou la bien fé d'aplé. Bon, la, i gingn pa donn aou in téléfone, mèm si ou la demandé, konm di kréol, pa kapab lé mor san éséyé. Donk, ou la éséyé, mé Dani i gingn pa donn aou in téléfone. Par kont, li néna in méyèr zafèr, li néna in CD, in album d'in artis ke lé pasé, na 2 semèn de sa dan lémision, ke, ben, li ofr aou volontié, si ou vé in ti dédikas de Dani, li ékri dsi, parske, bon, lartis li la anvoy pou nou, li lé pa La Réunion, li pa rakont. Li apèl Réfan Lewis. Donk voilà, ou la gingn in album de Réfan Lewis, Marie-Elodie. Marie-Odile. É koman i fé pou anvoy sa ? Ba, par la pos. Ah bon ? Ba oui. Li va pran, Li va pran aou hors antenne, li va pran aou numéro de coordonnées hors antenne é li va ranvoy pou le ti lalbom. Lé bon, m'anvoy par téléfone. Lé bon ? Atann la, mi not, atann la, mi not son numéro la, bouz pa. Oui, parske mi fé tout dan lémisyon, hein, sé, mi lé, voilà. Ah oui, li fé pitié, pov boug. Nou abiz dési li. Alor, koman i apèl, Marie-Elodie, hein ? Sé sa, ou Marie-Elo ? Non, Marie-Odile. Hein ? Marie-Odile. Ok, lé bon. Sé bon. Marie-Odile. Marie-Odile. Oui. Ok. Ma konpri Marie-Elodie. Dakor, eskiz amoin, ma antandi Marie-Elodie. Non. Ah, osi, fé tro la liézon. Koi, fé tro la liézon. Bah oui. Ah, ou fé tro liézon, ou vé karéman faxé in album, ou tank aou. Ou koné liézon fatal. Hein ? Kosa ou di ? Pou gingn in shèk pou voté. Pou gingn in shèk. Alor, bin, zistoman, Jenny, pou gingn in shèk, koman i fé ? Oui, mi redi aou. Non, alor, Marie-Odile, pou pouvoir gingn le shèk 1000 éro la, i fo ou anvoy, ou té pou di amoin, ou néna téléfone, na poin téléfone, na portab, ou na téléfone portab ou pa ? Non, mé téléfone, mi vien apèl aou la. Sé téléfone fiks. Mé non, bah, an fèt, non, bin, si na dé zanfan, si na dé prosh, éfèktivman, si néna dé zanfan, si néna de kouzin, kouzine, kamarad, anvoy, i fo ou anvoy le mo cash par SMS au 80 90. Cash, CASH. Mé mi koné pa li, moin. É apré, sé in tiraz o sor. Oui. Lé bon ? Gèt koman la madam la i ri. Koi, ki ? Hein ? Kèl madam ? Hey, oui. Ou shant, kan i fé lé zoli, hein ? Hein ? Ou shant, ou ? Kisa, moin ? Oui, bin. Avèk in ti morso i vien sorti èk la fiy la. Oui, bin, sa, moin mèm sa. Lé zoli, hein ? Ah oui. Lé gayar, hein ? Ah oui. Ah, koman ou trouv mon morso ? Lé bon, non ? Koman ou trouv mon morso ? Lé bon, non ? Ah oui, morso, i di morso. Ah non, mi rapèl pi koman i komans. J'ai doux, j'ai doux. Mi koné pi koman i komans. Mèt in ti kou talèr pou nou. Bin, Zédou. Jenny, ou shant Zédou ? Zédou ? Non, mé an fèt, non. Le début i komans, première lumière ke ma la gingn oir dan ton zié. Ton premier sourire, sé moin mèm ke la gagné. Ma la konpri k'a se moman-la, nou dé ou lété ini. Alala pou Marie-Odile. Sé koi sa ? Bin, sé son morso. Ah bon ? Oui, mé li la pa parl mon morso, Dani, li la parl in not morso. Ah, dakor. Ma konpri son morso. Eh, mé sa kasèt ma la gagné la, mé sa lé zoli, sa ? Oui, bah oui, super. Ah bon ? Bah oui, ma dans dési. Hein ? Moin mèm ma dans dési le morso. Ah bon, koman i komans ? Ah, bah la, bah, fodra ékout. Lé bon ? Oui. Ou sava su YouTube, ou sava, ou parèy, demann bann kamarad, ou sava su YouTube, ou tap Jenny, Mon vi, ou va trouvé fasilman. Voilà. Lé bon ? Ok ? Oui. Bon, mèrsi Marie-Odile. Alor, au revoir. Alé, nou artrouv. Mi rapèl hors antenne. Au revoir, bonne soirée à vous, toute famille. Alor, au revoir. Alé, au revoir. 21h passées de 24 minutes, en tout cas, pour ce soir. Ou lé mon vi. Koné, alor, sé sa, sé sa. Alor, mé moin, mi èm bien morso. É sélui Daniel osi. Ah, sa fo bien, sa. Alor, moin, sak mi propoz pou le moi de janvié, anfin, pou le moi de désanm, dakor, sé ke Giovanella i ramèn son piano, dakor. Giovanella i zoué piano, é zot i fé medley ant le Jenny é Anaël. Sé cool. Voilà. Bin, lé bon, fé pété. Fé pété, lé bon. Donk, Néla, nou va fé in bèf ant animatris. Voilà, c'est ça. Néla, si tu nous regardes ce soir, ton piano est réquisitionné pour le 5 décembre. É ou doigt de fée osi, visiblement, puisque sé, oui, i sa zoué piano, apparemment. Ouais, c'est ça. C'est ça. Allez, deuxième clip. Peut-être on peut faire un petit parcours, un petit briefing de... Ben si, ma anvi de fé kan mèm in ti clin d'œil la déjà pou komansé, à savoir que Zoub Mars, en fait, de son vrai nom, donc Zoubdou Mokhtar, et est un auteur, compositeur et interprète né le 28 décembre 97 à Mohéli. En fait, li vient des îles de l'archipel des Comores. Et li la désid de rester là-bas malgré tout, hein, malgré le fait que li fé de la musique et que quand même, hein, li fé le tour. Et d'ailleurs, le ti clip ke ou la pasé juste en premier, c'est grâce à ce clip-là, en fait, ke li la fé konèt ali, parce que li la u 1 400 000 vues sur YouTube. Donc, noré été bèl ke nou koné son impression, son sentiment par rapport à ça. Mais il faut savoir aussi que, ben, le ti boug, il fait partie d'une famille, visiblement, ke lé très reconnue aux Comores. Comment, c'est le petit-fils d'une grande chanteuse qui s'appelle Shan Iri. Donc, chant traditionnel comorien. Et son papa, ben, lé également guitariste. Donc, li la commencé à jouer un petit peu d'instruments, guitare, piano à l'âge de 16 ans. Et puis après, c'est qu'en 2016, eh ben, mi gingn pi kozé, ke li la komans vréman à lans ali, réellement, véritablement dans la musique. Donc voilà, donc un petit peu, après, li la toush un petit peu à tout, comme ma parti regardé un petit peu, hein, mi antann, li la fé un petit peu d'urbain, toujours dans la langue traditionnelle, hein, des Comores. Donc, li la toush un petit peu à tout, et puis là, ben, li la fé konèt ali avec le titre là ke nou vien d'antann, Tsipara. Et puis, ben là, li revient aussi avec un son ke i apèl Vida Loca. Pareil, li tourn beaucoup, hein, nou antann beaucoup un petit peu partout. Mais pareil, li la fé aussi l'avant-première à l'Olympia de Paris. Est-ce que ou imagine, le ti boug lé aux Comores. Li la fé antann ali tèlman for ke li la fé la première partie de Hiro. Est-ce que ou imagine ? C'est ça. Moi, mi imagine, lé énorme quand même, hein. C'est ça. Sans bouger de son petit archipel là-bas, comme quoi, nou gingn fé bouz lé shoz, marmay, kan nou vé la, nou gingn, nou pé. Donc voilà, donc le ti boug lé pa mal. Mi invit azot alé ékouté. D'ailleurs, ou pé, mi pans ke ou pé lans le deuxième son. Sé kèl son ou sa anvoyé ou la ? Alors, le deuxième titre, d'ailleurs, ke mi sa anvoyé, c'est donc, si mi prononce bien, c'est Da Abu. Jara'a. Non, c'est pas celui-là. C'est Da Abu. C'est pas celle-là. Non, c'est Da Abu. Ça sera tout à l'heure. Voilà. C'est bon ? Bah oui, oh là là. Non, mais néna kat tit ke nou pé balansé dans un instant, mais nou èm bien, nou, Oui, mais balance pas tout, fo mi di un petit peu comment i se passe, parce que apparemment, c'est pas un clip par un clip par un clip. Mais envoyez le ti tit, nou va revenir dessus après. Ok, lé bon, c'est parti par ici. C'est bon ? Attends, non, non, attends, bouge pas. Non, ah, non. Oh, d'accord, les aléas du direct, marmay. Donc, oubli pa, néna in ta de jeu. Période pandan ke Dani fé sak li néna pou fé, néna in ta de jeu pandan 5 semèn, du 21 novembre au 26 décembre, nora in ta de jeu, marmay. Rès konèkté, regard anou lé dimansh soir, konèkt azot su Télé Kréol, Kréol FM su Facebook. Nou va pas à la télé. Mi rapèl azot osi le numéro du standard, si zot i vé apèl en direct, au 06 93 488 996, 06 93 488 996. Et si zot lé un petit peu plus timide, comme dirait Dani tout à l'heure, zot i pé anvoyé un petit message par texto au 06 92 170 862, 06 92 170 862. Voilà, Dani, lé bon, lé pré, paré, nou pé alé ? Allez, c'est parti. Ah, ben, fé pété. Zumba, mé in ti moman su la plaz, banna la larg in ti kizumba, hop, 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 la larg in ti so, dé, troi ti so, té pa mal. Franchement, lé zoli, lé zoli vréman par rapor a la kalité, tout, hein. Ah oui. Lé vré ke, ouais, non, lé vré ke noré été bon de savoir sété ki, mé bon, pétèt nou nora lokazion de savoir un peu plus tard. Oui, un petit peu plus devant, nou verra bien. Un petit peu plus devant, y a pas de problème. On verra. Voilà. Et, mais du coup, ben, il faut savoir, ah oui, anvoy aou, kosa ou té sa di. Non, non, excuse-moi, mi koup aou la parol. Oui, de temps en temps, faut couper, quoi, la parole. Non, mais en tout cas, néna quand même une petite mélodie qui entraîne justement et qui permet aussi de danser également. Ça mi èm bien, en tout cas, dans l'une de ses chansons, en tout cas. Oui, lé entraînant. Lé entraînant. Ouais, lé vré ke lé entraînant, hein, i donn anvi de dansé, é mi refé ti clin d'œil soirée zouk yèr, èskap nou va fé pas dedan. É sa i fé pasé. Mé oui, éfèktivman, lé entraînant, épi lé dou, épi li néna in voi osi, hein, li néna kan mèm in bèl idantité vokal. Moin la rogard in ti pé son Instagram osi, moin la parti rogardé. Li néna dé ti live guitare-voix, lé vréman zoli, koi. Mi vé dir, oh, lé finision, le bon ti vibe. Non, i blès, i blès, li, ti boug la, i blès. Mé i fo savoir osi ke le ti klip ke nou vien de voir, donk sé bien sa, hein, sé Da Abou. C'est le dernier titre de sa trilogie, en fait. Apparemment, la sorti en août 2021. É an fèt, li la fé vréman dé ti film. In ti pé, oir kan, koman i apèl ali, Michael Jackson, koné, kan li té fé son bann ti kour métraz, bin, li la fé in ti pé dan le mèm stil, on diré, ouais. É an fin de kont, bin, li la prouvé, an fèt, son talan d'aktèr. Koman li lé o nivo de lémosion, koman li intèrprèt é tou, lé pa, non, fransman, mi invit azot a alé voir, lé pa mal ditou, parske néna ankor dot. D'ayèr, mi pans ke sa fé pasé aswar mèm. Dan lé tit, néna Jara'a, oui, é apré, néna in ot, mé mi koné pi. É pi le dèrnié, bin, kom ma di talèr, in, sé Vida Loca. Oui, sé sa, Vida Loca ke nou va ékouté talèr, ke nou va rogardé le klip talèr égalman. Exactement. É, exactement. É sak ou la di avan, sak ou la di avan ? Le tit avan ? É ma di Jara'a. Jara'a. Donk, si mi èspèr mi pronons bien. Sé sirtou sa. Donk, bon, a lokazion, li va redir anou, ou alor si néna demoun i koné koman i pronons, ézit pa, apèl anou o standar, di anou koman i pronons, parske nou, nou koné pa, an fèt. É lé intérésan de dékouvrir zistoman lé lang diféran a travèr le monn, mi anvi di, métisaz pa métisaz. Ah, bah oui, il faut bien, hein, il faut bien de découvrir quand même, pa mal de mo, an tou ka. Si zot i koné osi, si zot i koné dé mo, hein, donk ézit pa, apèl anou, hein, donk, é égalman, alé, dernié kado pou se soir a gagné. Dernié kado, oui, zot i apèl mintnan, 06 93 488 996, 06 93 488 996. Donk, dernié kado a gagné pou se soir. Donk, zot i apèl mintnan sur le standard de l'émission. Voilà. É zot i demann in kado. É zot i demann in kado. Zot i di, voilà, zot i vé in kado, tout simplement. É Jenny, du kou, parske talèr, ou lavé poz la késtion pou lé sapin de Noël, tout sa, tout sa. É du kou, èske ou, sé a partir de kan ou fé out dékor de Noël ? Eh bin, moin, mi pans ke mi sa fé sa le week-end proshin, trankilman. Mi sa mèt, ma fine trouv lanplasman, ti dékorasion doré, blan, avèk dé ti point de rouz par isi, par la. D'ayèr, bin, i fé pans amoin, ou koné, i fé pans amoin le ti sapin ke nou la fé shé Néla osi, hein, zoli ti sapin fé min ke i trinbal partou dan le monn, parèy, ti klin d'èy, parske té, sapin la, si navé pou kozé, noré pou kozé, mi pans. Mé voilà, donk pou revenir in ti pé a ma dékorasion, zis, alor, mi pans ma komans le week-end proshin. Atann, atann, atann. Non, mé apré, voilà. Ah, sé koi ? Non, mé zis parske, bon, lé vré ke nou la fé in ti vidéo ke, ba, le sapin i koz, koi. N'est-ce pas ? Oui, lé vré, le sapin i koz. Zot i vèra lé vidéo. An fèt, nou va difizé lor du 5 désanm, kan nou sera au studio télé égalman. Donk, nou va difizé, an fèt, lé ti vidéo, koman sa i apèl, le making of ? Sé sa. Lé ti vidéo délire, tout sa. É marmay, zot i koné, zot i koné. Dani i anrozis ke lé off, mé oua, kan nou retrouv anou la, bann kou de kalité bétiz, nou di kouyonis, marmay, zot i, maman, zot mèm, zot i anreviendré pa. Donk, la, nou néna in ta de ti sirpriz pou partazé avèk zot. Voilà, ah oui, la foli, la foli pran. Notamment, donc, la photo du groupe, bah, ça sera là, on va dire que, bah, ça sera dimanche prochain que zot va découvrir quand même, dimanche prochain, dans 2 semaines. Allez, dans 2 semaines, en tout cas, que zot va découvrir, en tout cas, sur les réseaux également. Et puis, bah, via la bande-annonce, hein, de l'émission, parce que là, nous commençons à travailler quand même sur la bande-annonce, bah, du mois de février, enfin, du mois de février. Nou la fine ariv laba, Noël, Noël, jour de l'an, poukoi pasé ? Non, mé fine ariv févrié, fine ariv Saint-Valentin, oula. Non, mé mi salu kan mèm Nayad, ke i vien osi a La Réunion au mois de février. Donk sé pou sa ke lé, bon, voilà, lé prévu ke nou néna in émision shé sa maman le mois de février. Donc, Nayad, si tu nous regardes, j'attends la réponse de ta maman. Sé sa, nou atann avèk le ti kafé, hein. Voilà, fé pa sanblan. É d'ayèr, mi voi néna Cédric, néna Cédric Boyer, lé konèkté, i vèy anou la su Télé Kréol. Bonsoir, Cédric. Fé in ti koukou par isi. Sé Cédric, li la pa ni dimansh dernié, sa ? Ali mèm, sa ? Sé sa, sé ali mèm, sé le, Cédric, k'la vi, Cédric té vé lès plas a Stéphanie Tazard laba. Sé sa, banna parti kashèt. Banna parti kashèt, é bin Cédric, é bin Cédric. Mi noré di, alor, mi noré di konmsa, Cédric, Cédric, mais qu'est-ce que tu fais ? Tu fais ? Cédric, Cédric, kosa ou fé ? Kosa ou la pou fé ? Non, mé voilà, Cédric de Family Studio à Sainte-Marie, ke, bin, li rouv lé port a tout lé jenn talan ke na anvi de lans azot, é donk li fé parti osi, hein, voilà. Voilà, donk, zot i pé tèsté, éséyé. Donk voilà, donk moin, mi sera justement donc un jeune artiste très, très montante dans son studio, Family. Dans l'hypnose. Hein ? Non, dan lipnoz. Non, kan dan lipnoz. Mé sa, ou koné, ma fine diskité avèk Cédric, hein. Atann, oh, ah. Ah, la, sa fine fé zot kari. Bin, bon, voilà. Di pa rien pèrsone, apré, fé zot kari. Non, é de tout fason, é apré, fé son gro kèr, marmay. Non, mé an parlan de kèr, d'ayèr, sa sera ou, sa sera sur les cœurs. Voilà, bah oui. Mèm pa an rèv. Ah, bah si, atann, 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 hein. Sa, an plis, sa koné, mé sa fé in ti son, mé sa fé in ti son konm Zouk Marsh, é, anfin, in ti son kizomba, tousa, koi. Omoin, kadans in ti pé, épi voilà, koi. Bah, atann. É, mé Cédric la di, ah, li èm pa zouk. La di, li va fé èksépsion pou moin. Mé ah, ou sort lot koté, ah bon, ou vé fé zouk. Cédric, oui, inkièt pa, oh, nou va négosié, oh. Nou va négosié. O pir, mi va mèt aou sou ipnoz. Li gingn négosié son kari, li. Oui, mé li gingn négosié, mi mèt aou sou ipnoz é sé bon, koi. Dizon lé vré. Bah oui, regard. Alor, rant pa dan mon tèt. Non, bah, kan mèm. Alor, non, il faut savoir que avant l'émission, ah, ma mi balans, moin. Il faut savoir qu'avant l'émission, Jenny di amoin konmsa, Dany, je ne suis pas en forme. Mais bon, voilà. La pub, à partir de compte de trois, on sera très en forme. Ben voilà, zot la vu koman Jenny lé an form ce soir, franchement. Ah. N'importe quoi. Bon. N'importe quoi. Tu n'as pas autant de pouvoir, Dany. Je suis de regret de te dire que tu n'as pas autant de pouvoir. Arèt, ou pé dir, arèt fé ont amoin, s'il vous plaît. Ou noré pu dir oui. Mé ou na pa bezoin moin fé ont aou, ben. Ah là là. Bon, si zot i vé mèt in ti lanbians avèk nou, an tou ka, pou ce soir, ézit pa, i rès kan mèm 20 minit. Alor, moin, sak mi propoz d'ayèr, sé d'ékout justement, donc, le prochain titre de Zouk Marsh. Bien sûr. É pi, ben, nou revien zis apré. Kosa ou di, oh, Jenny ? Mé bon, ben, moin, mi di alon nou. Alon nou alor. Bon, ben, anou alé alor. Alé, sé parti. Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour, en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Alé, an dirèk ziska 22h. Mé té kroi té pou pléré, Jenny. É franshman, i fé mal le kèr, mé bon, apré, la, de revoir, la, pèrmèt amoin osi de konprann. Aparaman, le triloji, bon, mi koné, ma konpri pou lé dé, anfin, lé dé ki vien de pasé la, mé vizibleman, dan le dezièm, la, ki vien de pasé, li pèrd sa fanm é son zanfan. Donk, le premié, sété la dékouvèrt, le bonèr é tou é tou. É la, le dezièm, sé la pèrt. Mé ou koné, mi koné pa si ou la vi, néna dé sou-tit an desou. Oui. Parske mèm si li parl, ben, sa lang matèrnèl, ma anvi dir, hein, sa lang d'orizine, é ben, li la pri kan mèm le tan de traduir le bann shanson desou. Lé zis mèrvéyé, koi. Mi vé dir, nou gingn suiv, nou gingn konprann lé zistoir, nou lé dedan, nou suiv ali, koi. Mi trouv sa formidab. Vréman, sé in super bone idé, mi trouv, ke néna u, hein. É an plis, lé bien, se klip, zistoman, parske néna, konm nou la di tout à l'heure, donk an fèt, néna in sèn zis avan, tu vois, ki pé, voilà, donk, pou konprann listoir, bien évidaman. Donk, sa mi èm bien. Sé sa, sé sa. Voilà. Ouais, non, lé bien fé, lé bien réfléshi, le ti gars, i zèr. Mi di, moin, i zèr. Franshman. Ti gars, i zèr, koi. Li lé pa la, mé li zèr. Ouais, moin osi bientôt. Ok, bon rétablisman. Voilà. Moin osi bientôt, mi va zéré, koi. Hein, Cédric ? Sé sa, sé sa. Mé bon, le pov, li lé malad, donk, nou la kan mèm voulu é tenu a fèr kan mèm le ti klin d'èy é parl de li é de son travay, parske, ben, sé kan mèm bonpé de boulo, hein, zot i koné pa, mé dèrièr sa, zot i voi lé klip, lé magnifik é tou, mé mi tien kan mèm a fèr in ti klin d'èy a tout sat lé dèrièr, ke se soi teknisien son, teknisien limièr, le bann, koman, le bann instrimantis, le bann, ouais, tout se bann moun la otour la, sa sé bann moun de lonb, sa, konm i di, hein, kosa ou di ou ? Ah oui, moin, sirtou, moin sé in gars de lonb, koi. Sirtou ? Oui, moin sé in gars de lonb. Oui, bon, la ou lé in ti pé dan la limièr kan mèm, hein. Mé oui, éfèktivman, par de métié. Voilà, sé sa. Donk, ou pé, proshin kou, kan néna in konsèr, ou apèl amoin, koi. Mi rès dan lonb. Oui, sé bon, je t'appelle. Mi rès dan lonb, mi fé la limièr pou ou. Momon, i fé pèr, si i komans konmsa, la talèr, i pran in gro far loto, i mèt dan mon figir konmsa, zis devan, zis pa. Ah non, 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 oui, mi koné, ouais, tro la malis. É apré, mi éklèr aou, ba, ou pé pa mi éklèr aou, koi. Si, mé i dépan koman, hein, parske, ah, ou la, ou fé tro la malis. Mé non. Ah, mais non, j'éclaire bien les gens, moi. Dakor, ok, lé bon. Si ou éklèr amoin bien, lé bon. Ma apèl aou proshin kou. Voilà, mé donk, oui, voilà, donk, oui, éfèktivman, nou, é oui, du kou, koifé, koifé, koifé. É du kou, fo pa zoué tousèl. Kèl kou i sa di ? Non, mé di, fo pa zoué tousèl kan mèm. Fo fé in janr de komédi mizikal. K'ou fé sa, koi, tu vois. Mi èm bien, moin, lé komédi mizikal. Oui, ben, justeman, mi na pétèt in artis pou propoz aou ke li anvi de mont in ti komédi mizikal la, ouais, in ti projé par isi, par la. Oui, parske mi lé avèk ou dési la radio, mé an atandan, mi lé an kontakt avèk kèlk demoun, i néna dé projé, de zoli projé d'ayèr, hein, mé voilà, in komédi mizikal, mi di pa plis, va vnir par la suit, é mi voi avèk èl, pétèt inn de sé kat va pas dan lémision, nou va poz aèl lé késtion é tou é tou. Mésyé, ke ou i èm lé komédi mizikal. Oui, non, bah, mi di sa parske, an fèt, sur l'une des brochures de l'école de musique Chantez-vous, ont également, mi fé in ti kou, mèm in ti, entre parenthèses, dessus, parce que il fait du coaching, mais aussi, elle y fait aussi, donc, coaching pour comédie musicale. Donc, ma la vu, Ah, lé intérésan a konèt, éfèktivman. Donc, voilà, konmsa, omoin, oui, Chantez-vous. Chantez-vous à Saint-Denis, marmay, Carré Cathédrale, zot i trouv ali, lé ékri, lansègn lé noir é zone. Zot i pé pa loupé. Voi kan zot i sava vèr la katédral la, tout de suit dési zot gosh, néna le ti lékol de shan de Giovanella Art. Donk, zot i pé retrouv ali laba dan é demann ali tout lé zinformasion zot na bezoin. É d'ayèr, an parlan de komédi mizikal, mi koné pa si ou la vu, Jérôme Payet la posté pou le Téléthon, aparaman, la fé Le Bossu de Notre-Dame. Non, ma pa vu. Le ti komédi. Donk, non, ma pa vu, ma vu dési sé post, mi di, ah, té, ben, lé intérésan, tout le bann kostim, tout lé parèy. Donk, marmay, zot i va alé voir sur la page Jérôme Payet, alé fé in tour, zot va voir. Bon, apré, mi koné pa si zot va refé, mé an tou ka, navé lé intérésan, mi noré bien voulu voir. Donc, comédie musicale, Bossu de Notre-Dame. Le Bossu de Notre-Dame, ouais. Le bann ti kostim, tout i resanm konm dan le désin animé de Disney. É sé kan notre comédie musicale pour Charlie, Dany et ses drôles de dames ? Sé kan, sèt ané ? Danny's Angel ? Ouais, sé sa, Danny's Angels. Ben, déza, nou la komansé a fé in janr de propagann week-end dernié, an fézan bann, ouais, bann, ah, ou té fé le sèrvèr èk samoussa. Ah, di pa tout, arèt, voilà, fine dévoil tout. Ah, mé chut, ou lé fou, Dany, ou di tout zafèr, ben alor. Nou dévoil sa konmsa, ouais, lé pa bon. Sa. Mé va donn anvi, va donn banna anvi regardé, ou fé, na pa rienk sa dan le ti klip, non, na banna nora anvi de voir. Lé bien, lé bien, lé bien. En tout cas, ça sera le générique officiel pour tout le mois de décembre. Oui, parce que pour la période des fêtes, ce sera, lé très, très bien, hein. Té, ma la rès blofé kan mèm. Ma vu, alor, ki jèr ? Oui, sé ou ki jèr. Sé bon. Alor, moin, non, sé pa moin. Non, mais voilà. Pour les remerciements, on va faire juste après. Nou balans le dernier clip de, d'ailleurs, de, comment ça, Vida Loca. Zoub. Voilà. Ah, Vida Loca, oui, ben, Zoub. É kosa i vé dir, Vida Loca, Dini ? À toi de me dire, c'était toi qui devais apprendre l'espagnol. Alor, mi va apèl Nayad pou voir sé koi i vé dir, non, mi plézant. Allez, à tout de suite sur Télé Kréol é Kréol FM. Kréol FM. Kréol FM. Écoute awa. Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Vida Loca. Ça, c'est bon, ça, j'aime bien. Alor, kosa i vé dir, Dany ? Je sais pas. Alors, la vie folle. Ah ben voilà, la vie folle. Mavé di aou sa. Loca, c'est fou. Oui, oui. É vida, c'est, oui, bah oui. Oui, ah oui, toujours. Mé moun tradui pou ou, lé bon. Ouais, parske mavé di sa, la vie folle. Oui, sé sa, mavé di sa, effectivement. Oui, bien sûr, tout à fait. Ça vient de toi, ça émane totalement de toi, Dany. Voilà, c'est ça. Je ne remets pas ça du tout en question. Loca, loca. Vida loca, loca. Bon, allez, sérieusement, il reste kan mèm 5 minit. Alor, pandan lé 5 minit, trè présièz an tou ka, nou va fé in ti rapèl de jeu, épi la programasion, sak i ariv, an tou ka, épi, bin, voilà, épi nou donn anou randévou dimansh proshin. In ti rapèl de jeu, an tou ka, Jenny, pour ce soir. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Pour ce soir, alors, les jeux, donc, il y a trois séjours pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, sur deux hôtels, donc l'hôtel Le Floralis et l'hôtel Le Récif. Donc, si vous voulez des séjours pour le Floralis, vous envoyez simplement Floralis par SMS au 80 90. Et si vous souhaitez aller au Récif, vous envoyez simplement Récif par SMS au 80 90, tout simplement. Après, vous aurez des jeux, effectivement, pour la période des fêtes, donc du 21 novembre au 26 décembre, avec le jeu du petit lutin, donc à envoyer le mot-clé lutin par SMS au 80 90. Il y aura un tirage au sort qui se fera tous les dimanches jusqu'aux fêtes, donc jusqu'au 26 décembre. Et il faudra deviner des mots. Tout simplement, deviner des mots pour le jeu des petits lutins. Ensuite, on aura le jeu 2022 pour pouvoir clôturer, ben, la fin d'année 2021. Et là, effectivement, il faudra envoyer le mot-clé 2022 par SMS au 80 90 pour gagner des lots de tout genre, hein, que ce soit séjour à l'hôtel Chalet Horizon Nature, un coffret beauté avec un parfum et un rouge à lèvres au choix, des coffrets beauté avec Floria Coiffure et Esthétique. Et pour les jeux des petits lutins, pareil, c'est un sapin naturel avec Henriette Fleur à gagner, un coffret beauté, pose de vernis et brushing dans deux instituts différents, mais voilà, hein, à gagner. Une trottinette électrique et un séjour de deux personnes, plus petit déjeuner inclus à l'hôtel Alamanda. Je crois que j'ai plus ou moins tout dit, Dany. Voilà. Bon, an tou ka, mi remèrsi kan mèm tout sé partenèr de lémision ki ofr dé super kado, an tou ka, pou fé plézir azot tout au long de l'année, et notamment donc 2022, ça va être, tous nos partenaires. Ça va être très, très bien en tout cas. Bah, écoute, Jenny, merci en tout cas pour ce soir. Ouais. Bah, merci à moi-même, hein. Bah, merci à toi, Dany, de me faire confiance. Oui, hein ? Non, défoi, mi fé pa konfians, mé sé pa tro grav. Si ou fé amoin konfians, ou sinon, mi sré déza pi la. Oui, c'est ça. Je te fais confiance. En tout cas, on se donne, moi, avec, ben, moi, mi donn aou randévou d'ailleurs dans 2 semaines. Donc, on aura Cam News qui sera avec nous dans 2 semaines. Moi, dimanche prochain, moi, dimanche prochain, nou sera, bah, avec, bah, nou sera à l'hôtel Les Aigrettes avec Anel et puis donc le groupe Famille Mélodie en live également. Bah voilà, donc, mi anvoy la bande-annonce là tout de suite, tu verras quand même la bande-annonce. Eh ben, c'est parti. Et puis, ben, très bonne soirée tout le monde sur Télé Kréol. Et puis, ben, merci en tout cas de votre fidélité sur Kréol FM. Allez, nou retrouv, Jenny. Bonne soirée à toutes. Allez, bonne soirée, Dany. Ciao. Ciao, bye bye.